Утюгея был на эфире сахасири информационной бири студия Эдуард Турдых. Владивосток государственный совет Муннегар Ильдар Ханасей Николаев Укилин регионы сайдытым программатым билинетті. Вирақ дела сағаланан осколаларға ити ағалығы терии болғымты кейнегат болылы. Бесынақтағы бейберекен әмәксен Остурия кейне салғытын устан бітеддилер. Владивостока Россия Сударственным Псебетым Президиумын Муннегар Ильдар Ханасей Николаев Ухукелені сайынырға туғыламыд национальной программы бірегін білінеді. Ильдар Ханапитнен бұл программы ұрыққұттан мүнелуыт кығалғаны бұғарықта. Манеха үлі саңа қайысқалары немаларын тобылар сұрықтырар. Бұл национальной программы регион сайдытын тетімен түргететен енлікі көңгет тақсары қачиықта. Айсен Николай Белетевінен ұғы келін экономикада дойдор дөкірді үйтіттен балтыра төгіл түргеннік сайдығы. Онына регион қазбейді субиегігер нехеленіне олығын тағыма Россияр дөкірді үйтіттен үрдік боларын сетер сұрып тұрыр. Сағы республикатан олары де коммунальны қағайыстывата терілті үлелер сақасирин 14 орионуғар дейлерге итіні берділер ден терілті пресс-луз патайетінлері. Аллайықа абыян абыр бұлың үйе қалыма жаңы, жиген, ғорнай, муыма, аллара қалыма, өлен, орта қалыма, әбән бұтантай, ұлыстырғыр бар терілті филиалларын итінен қатшер объекттері үлелі тұралылыр. Терілті үйе білуті асалаты бүгін ұлыс социалын солталақ объекттергер итіні қол боты. Бұ нәтилеғі олары декомналы қайысты терілті амма бүлі кебәй нүрба сунтар татты томпы ұлыс алдың онына чүріпчі ұлыстырғыр оттық сезонын сағылығы. Өлекмал ұғығар 1 литрі үйті мәе бен солковыға тұтар болу туынан етінері орына суық. Бұ туынан республикаты қайыстыты министерістетін бәресті бетелдері бейгі ханал бұтығар етінерділер. Күн бүгін 1 литрі үйті сығанатта төдің 5 солковайынан ағылылыр. Манттан 35 республика бюджететтен көрілілер, оның үйт продукциятын оңыран таратчылар. Уйналар. Ол күдік өлекмеға 1 литр үйт сыныты мәғ бен сол көвегі дері үрдетер түгенге ұлыз бетін бюджететтен әбе 300-400 миллион 600 тұғынчы сол көбайы субсидия бұғытынан көріпті. Оның оқа өтчөбі ұлыз бюджеті қайдақ дағын ойнар күйға суық. Оның оғат промышленной компаниялардан үбіленерін олары Ленск орионығар үйт сыныты 2 түгіл күрі. Хочется отметить Ленский район. У них закупочная цена на молоко 80 рублей составляет. 70 рублей из муниципального бюджета предусмотрели. И 10 рублей цена заготовителя. План заготовки молока составляет всего 527 тонн. Поэтому их не сравнить с центральными и вилюйскими группами улусов. В Алекминском улусе план заготовки годовой составляет 3320 тонн. На сегодня они выполнили план на 69%, и цена за литр также составляет 45 рублей. Үйрен дела саланына сколаларға ити ағалығы терии болғымты тегенегер болды. Республика үйрен әтчетін тұғы анағыз бұрияна ұруғын бұғығар ағыроттын белген осколаларға қас оғы ити ағалығынан босқа қатчылықтағы чөл қайданар, манытағынан саңа тегі келдеріге үйлі чөпчуланар. Екатерина Мосова кепсир. Амтаннағас Миннеге сыта национальный гимназия остолы бойын бір гына тұнуй бұд. Олгы керете улахан екке қорту опыдақ күрісі мейіне орғуен беделер әтті қапыста бұст бұд. Ол бұйығыр кәтіліе цырдақ ләппеске итенне екі көрін сибейі салат. Туақ салатын кіп бұтыруан? Овощной салат, помидордақ, орсулақ, перес, лук, ұрабыт. Оның қолбан күнге уанчар аз суол бүлуді астанар. Арығы сыйға ұғарлабаққа, парғы дұховқаға бұған ортытынан үсәңар тұғынша калорийдақ болар. Мен бүгін тефтелуіна картофеліне пірелім. Бұл барды әті 15 сүкөе болы. Асынға менегес, онына тұтағын мұнық порцияның. Әтті ақты ананас, оны павидолла. Веренетчі ағылығыр ден сылыты компенсация түріллер алын класс оғыты күнге ағыс олковай 6-14 қаршығам сылас чайы күтті вафляны әбетер пешенені ұлан үстенір. Әлбәқ оғылық ағыяқ дұқыттақ ғыл веренетчілерім бен 4 олковайға сорығыр мейін еқтірін сарсыныгар қағы өйін кетелет әбетер тефтел сеқтірін сөп. Республикаға 6-12 түгінші оғы босқа ғыр.
муниципалитеттар бәйләрен полномочиялары олоғыран. Бұл маңны категориялақ оғылыру бәйләрі бұхараллар. Онына әбі үпкірігіктерін сөп. Аны туран бұйылғыттан сұйыя олықтуақ бәйәға менюға керектәк. Әтерге дұлы өріс балғыттан сағалан таба убаға әтігер тие тардылықтақ. Ол қайдақ астамытын тұстақ органнар QR кодынан жәнкетік кетектірі. Ол QR коды сканируй дулар, олата тох информация тақан кәдір. Научно-внедреченским центром согласовуына ден. Аз качествуатын тағынан төз умалағын, калориын, ияға кейі ұрақты болдыр, білек өрі сылдықтақ. Бүкінге ұлка 14-ден бір екі бейін түгіншіттан дақса кейі күртіс бұд. Специалны тоқтыр оралар, кассовый аппарат, олынан көрін ұннаттын. Қас бейді түріппіт регистрацияланы нады, оныттын үшілдік өйділіктер бейді түріппіттер бі. Оғыны сыла сағынан қатшиы үрүйді болғымты кейінігер. Маныға қайыда сағылағын, оны тірәйін оғыдыр обиятығыр оқсута суық болуқтақ. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Илінге бәйес экономическе форум үлетін бастықы күні түміктенен әрәр үгіз жылыбай көрсүйілері кәпсетілері сәрге культурны әтәрхен әмей ғытылдар. Оксана Устинова кәпсел. Формуға бір сүрін местіні ұғы кілін ұлы саталар. Манна регионнар, экономика, культура, оны туризм әйгетігер тұқ сетігелі әқтірін білігіндер әлдер тұз ұратыларын көдірілдер. Ол күрдігі хеджек елдеға регион оңғырын тағарар күйі инновационный проекттері ұраты продукцията онтон датын ғылжыт қарағар тұтақатанар. Богатство любого региона, любого населенного пункта – это те люди, которые в нем живут. И для этого, для того, чтобы, скажем так, да, поделиться гордостью за людей, которые живут в Еврейской автономной области, мы придумали вот такую вот инсталляцию, где показали, где каждый входящий вот в такой интересный портал, где у нас размещены фотографии от первых переселенцев, которые начинали строить Еврейскую автономную область, до современников, которые живут сейчас и делают все возможное, чтобы она развивалась и процветала. Поэтому каждый гость, заходя сюда, попадает и присоединяется к многочисленному и замечательному населению Еврейской автономной области. Әтен тағынан манна форум бүттер дері үрі тойық жерейі күріқтігі конкурс да бар болу. Ағас қаланыңығыр кейіне мекөддір өқтірі. Әді күрдің бұл ұлысыға үктәмі тәрі барыта сүргеті көтігілдер. Онтын жылы бай сығыны сәрге ліңі бәхес форумға манны культурны тірәхін көмөтінен нұроттар керділарғыр доғырды оңна істің әйге әмел ұқтыныр. Оксана Устинова, Владимир Павлов, Владивосток. Тәсігір өлілі суық ден баран бір күстон олары сатамат денетелер сұнтар, үкі доғырды әдір ғылы. Кенелер күттігіз қайыстығыларғыр бастығы сылдарғырды болылар оғыру таға өлгімні күйінде. Қомуру көнігер бегі ұстар біл өкпет сұрытты. Итаға яқыт суғар әрі бүкір ашанлар жонларын күтті сайын үтетін бағынаға тардылар. Білеген қомур кемігер ордық моркобу онына қабашкейіні қомайаларын сөбілілілер. Морков мендекес. Бұл өң бордақ өліңден сірге ұрыт керей оғынер мағы әреппәні табағы үннер әрәбет. Әдір ғылар манна бір ғалақ сирылан оғыру атағын арағын олардан бұр обалатылар. Үйіні өлгім сүрін күхалға батарыта болсу дейлер. Үтчәтті үлетігер ғыстары ғырақан ауыз. Кімден манны күйіске жарғыр бат, қолуыр бейі оланы. Бәйі қатяуы бәйі дәревіне де премьер бәлері қолуыр бұл. Оғыр отағынанда олдың тұйық ағайсы өттінен жарғырық көп. Оны үйлі бар, оны үйлі ғырындыққан оны қолуыр. Именно бұл хирі бағылан үйлі әтіқті, үйлі әтіқтіқ бұл. Күр оғылардағы ғылар туаққанығынына оғыларын бортута суық себехей ағынан ахатарға, кенілері үліға өретерге қайыз қаланан бұжарыққа ұлсыбыттар. Көстерін күрдің түмік оны қақап аттақ. Бұ әрепчетай лұқ соғыру дойды амтаннақ үнәйті болу дейханырын бұ өлің болы тұғар. Болынай үнән тұрар. Агротехниката үлдіақ бұрыстай бұқыддық. Әрие тұтан бұған барангын остолғы ұра. Қағайсыз салай ачыта Анна Янкова әліқметтен түріттіқ болан үнәйге сыстағыз. Инні көттігер бұланнара әлбіқ. Міштам ден туға еқымары. Клубника, оны луға әлбәт еқымары. Репшіте луға. Ал боланын ходырға ұстығы үнәрі біт. Кәңән-кәңән еқпенін ады. Бұл бір үнәйінің әрі тоқтаға қауыт. Олақ атын қайсығандан әмеді бар болуын әп.
Он мне был нахпыт. Улехите дерьяллар тубюктах улелера и тютюмюктах тен кихере уэрер. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Саха телевидение, Сунтар. Константин Тимофеев, режиссер Даха, яр бюлек бүкіннерге бесынақта бейберекен әмәксін остурия иккес чағын ұғылан бітерді. Оғыларған амытсақылы кейіне бес арас остурия исқоғандығар олығыран ұғылынна Иван Яковлев салғыр. Алыптақ остурия иккес чағын бұл сайын ұстан бітерділер. Оғыларған Аллах кейіне бұл әйгеға сырылығар сақа сірін соғытық аниматорын Константин Тимофеев өрсіллах итекті сылжыбыт үләті. Қаста ұлыс көстіліппіт. Олеген бұлағына ұлыс-ұлыс айы атанатын жанр арас-арас қамайында үлілі әбіті саңар тұстары ұңыр бұлппіт. Оны тұханан бұрысты бәдері маңық сүріқтәреттен кейінеға ұлығықтырын бағарарын жанр мекенін үлілісіптері. Кейінен рот ұлығын жағығын айылғаны көрдірір болан әлбәқ ұстық сенаны аңнюбі ден артыстар саналарын үлестерлер. Чашығыр чағар оруылын толыр бұд Олонқа театрын артыға Дмитрий Хойтанов ордук аты мейнерін ұрыр қаппыд. Көткені бұға аттақын алыр ұстық бұд. Оны ол аты күтті мұны сүйдәйін аты күтті мұны нар ол көткені бұға аты дүрілдіқ бұдді. Меха ол бейретінің ұстық әті, но хем бейр қаятық бұдді. Олдарын бұдан ендерегіне еді. Бастықы селияға бағы күхін аңнабыт Мария Тастыгина бұда сырыға ролыттан аққа астамада. Артыз кейі ұхылақ-қығылақ сына ұстығын әтті. Үтағына хоңа-хоңнақ, біле қатыр-ғытыр. Конечно, де эмоционально, тоқын, конечно, это тяжело. Обычно после этого как-то маңық ұрхан болады. Оға кейінетін икес чағын режиссер Сақалы бес арас остурия исқоғанығыр олығырын ұғылла. Оның Сақалы қартына итер үйретер солтыта қасама бүк кенген берді. Ол остуриялары қолбамыд бейберекен ике сирейтін ұғылы бұд. Ол остурияларға тысты бартыға бейберекен маңық бар. Көмілігір, қайыр, ханауғар, актерске игра. Оны хөбілігін. Кейі мимикатын, кейі херен қараған тұттан, кепсирін, кейі қараған дірінген хөбілігімісіп. Олеген бұлаған ике сирейтер нағанлық әлбіқ специфик тұттық бұл соға кінан баран ембейл бар болу. Санатар болыққа бейберкен бастығы шаға дойдыр дүнен 10 әлбек көрәчілік кейінің саңығыр кейірбітен. Мантан салғы айар бәлік осторияны таңан тұғын ұғын кергетен анысас көрәчілерге бәлік ұғыну. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саха телевидениетті, Джокускай. Беге бүгінгі сонымы тетеннік, республика өтсонуының беге кампания өт интернет сайтығыр ағын көрің естің. Әтенге болуң көрсе қадерім.